Artinya, semua doa yang tidak pakai sujud, ruku, i'tidal antara dua sujud, selalu kita memakai doa tasbih 10 kali, ya. Insya Allah kita akan empat rakaat, dua salam. Jadi, dua rakaat. Maka niatnya, usalli sunnatat tasbih raka'ataini mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Insya Allah niatnya seperti itu. Nah, mari kita berdiri saf dengan baik. Iya, lagi tiga kali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Agar diberi kekayaan hati, ketetapan iman, dan mati husnul khatimah. Yasin, wal Qur'anil hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. وفقنا للتقوى والاستقامة وأعذنا من جبال البلاء. إنك سميع الدعاء. في كتابك ولمن أحبنا. وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا. وجار المستجيرين وأمام الخائفين. اللهم إن كنت كتبت لي عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي من البلاء ما أعلم وما لا أعلم. Subhanahu wa Ta'ala, semoga kita amalkan ini dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari semuanya itu, anak-anak sekalian, inilah suatu tanda memasuki bahwa ke depannya akan kita masuki bulan suci Ramadan. Insya Allah, amalan kita sampai bulan suci Ramadan ada